Kuyadlalwa ngathi. Wayesha wonke amalobolo kanti i-scrap lento. Yakhwehlela inama-short breath. Umangala sekufikile la kwakuthi hawu. Ya, isi-scrap lento, ayinamazinyo, ineyinsumpu, ivala amehlo ngathi ivukuzane, imnyama lento, i-round, igcwele amafutha. Mzansi for sure, yeha yeha, hlalele lokho ungafi. Ifa ube idlozi elibi, sibaleke siye esontweni. Yeka ukukhuluma ngendaba zamalobolo. Lobolani. Kwandisa abafelokazi. Nasi into emele isebenze nasi. Awulobola uma usunje. Wazini ngama-short breath, ukhuluma ngamakhala.